Muy buenas a todos amigos de YouTube. Hoy les traigo otro nuevo video de cómo poner el sonido de Samsung, de las gotas estas. Bueno, primero tienen que descargar un archivo de Samsung Galaxy S4 de todos los sonidos, pero para esto necesitan ser root. Si no eres root, luego voy a hacer otro video de cómo ser root. Bueno, empecemos. Bueno, nos metemos a File Explorer. Ya que tengan descargado el archivo, luego se los pongo en la descripción. Y perdón por no haber hecho videos, es que la aplicación ya no me servía. Bueno, es esta, Sonidos S4 Val Jack. Bueno, se van a download en el dispositivo, le ponen en System, en Media, en Audio, donde dice Wii, y aquí les va a aparecer Effect TIC, es este. Bueno, ya que tengan descargados los archivos, le va a aparecer aquí, les va a aparecer el sonido de Samsung, lo van a cambiar el nombre a como que está aquí. Lo van a cambiar así, le van a poner effectic.ogg. Luego tienen que hacer una copia de seguridad de todos estos que están aquí. Y ya que los hayan hecho, la ponen en cortar en el sonido de Samsung, lo pegan y la va a poner sobreescribir y le ponen sobreescribir y ya van a tener el sonido. Bueno, eso ha sido todo, espero que les guste y recuerden, denle like y recuerden, para este procedimiento tienen que ser root. Si no es root, no podrás hacer este procedimiento. Bueno, eso ha sido todo. Denle like, suscríbanse, adiós.